tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page komanso Times Radio, tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive, program imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani zoti auze Amalawi. Program imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints, ndipo dzina langa ndine Wonder Msisia. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Kupitilira ndi program yathu kuchokera kuno ku Amaryllis Hotel mu mzinda wa Blantyre. Ndati sopano ndikuoneseni alendo athu ndi Honorable Ulemu Nsungama, amene ndi nduna yoona za chinyamata ndi za masewero, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo Lilongwe City South East. Yes. Ndakulandirani Honorable. Ndathokoza Wanda. Ndithokoze kuti ndakupemphani kuti ticheze mu program iyi, munandivomera. Zomwambiri. Now, kucheza kwathu tiyambe ndi kuti inuyo ndi bwana wathu. Finance ndi wachinyamata, sichoncho? Yes, on. Ndikuoneka chonjete. Ko basi. Fana nganzathu munapeza ka formula face nakapeza koma bendino wachinyamata. Alright. Achinyamata mziko muno alipo ambiri kutengera ndi chiwerengero cha enawa. Komanso ndamene amakumana ndi mavuto ambiri mziko muno. Ona kuti mavuto awa achinyamata ali mmene momo. Inuyo ndi nduna yathu nanso ndinu wachinyamata. Bwana wathu. Kodi mutipitisa kuti achinyamata mukaonera mavuto amene tokumana nawo kumati kodi aminister athu akagona akazuka kumalingalira kuti achinyamata mziko muno ndokafika nawo pati? Zonadi Wanda, poyamba ndithokoze kunena kuti munandiyitana pa program imeneyi kuti tikhoza kucheza. Mwachindunji kapenanso mwachidule pafunso limene mwafunsapo ndigwizane nawe kunena kuti chiwerengero cha dziko la Malawi ochuluka ambiri ndi achinyamata. Ndambiri kwa basa achinyamata. Ndifake pa chizungu pa jamati Malawi is a youth nation. Sonyezo kuti tsogolo lathu la dziko lino ndilowala ndithu chifukwa ochuluka ambiri mdziko lino la Malawi ndi achinyamata. Anyamata amenewa kuti tiwatengera kuti cholinga chathu ndi chani ndipo tikutani. Ndinene choncho kunena kuti cholinga chathu ndichionetsetsa kunena kuti achinyamata athu mdziko muno akhale ndi zochita zowathandizira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Poyamba nkhani ya maphunziro. Ngati boma cholinga chathu ndikuonetsetsa kunena kuti achinyamata adaphunzira. Ndiye kuti imeneyo ndi nkhani ina. Ndiye palino level imene imakhala yovutirapo kwambiri, imene anyamata aphunzira komanso ndikambapo za anyamata amene sanaphunzire. Fonse wosero Amene amapita school. Yes. Anyamata amene aphunzira akumamaliza maskulu awo. Akamaliza skulu nkhani kumakhala zonena kuti kodi ntchito ndiyamba liti. Skulu ndinamaliza ndithu. Chabwino business capital ndipeza kuti chifukwa chonena kuti anyamata amene wawa nambala yawo ikamachuluka kwambiri akamamaliza maskulu awo ndikumangopezana. Ena amene aphunzira chaka chatha, chaka chino, chaka chamawa azingopezana pamene paja kukhala ambiri kwa basi ndi zukhanga kuti tsogolo lake lukhangati lovutirako pang'ono. Komano chiyembekezo chilipo komanso ngati nduna wathu sitikukhala chete chabe. Ifeyo ngati nduna number 1 tikuonetsetsa kunena kuti pozindikira unena kuti sali yesa amene akuzolembedwa ntchito izozo ndi tinene chilungamo. Tikambe nkhani ya mabusiness mwachitsanzo kapena entrepreneurship. Anyamata aphunzire ntchito za manja, kuchokera mu ntchito za manja zija alembeso anzawo.
ma programs amenewo ife office kwathu tili nawo pamenepo kwanduna pamene mwakambapo chifukwa chokuti timatha tonse kuzindikira mavuto amene tili nawo koma chimene ndakhala ndikuonapo mbuyo monsemo ndokuti mwina timasiyana kuti tiachita address bwanji komanso msangamsanga bwanji mukupereka chisanzo kuti chaka ndi chaka achinyamata kuchokera masukulu osiyanasiyana akumaliza ndithu kumalowa mu gulu lofuna kuyang'ana ntchito mukambapo za mabizinesi kuti tifuna titapambanga mabizinesi kaya mabizinesi amene wazitenga aziyambisa achinyamata akuzera ku maloni amene mwina bungwe la NIFI libereke tuti tikakhala changu choti tipange zimenezizi honorable unemployment ikukhuza kwambiri achinyamata ali ndi zonse zowayenereza ntchito palibepo chabwino mwina tenti apange mbawa achinyamata wa entrepreneurship ayambe tiapase ngongole kuti akakhala wema pawo athaso kulembana anzawo onse chidwi chimene chichi changu choti mwina unduna wanu ukankhe onesese kuti ineyo ngati honorable msungama akuluakulu here's my time frame tenti gwire ntchito tithamangise ndifuna tizifika apa Wanda unandula ndimafuna ndipitirize chifukwa achinyamata ajandani kuti ali magawo osiyanasiyana pali ena onena kuti old school sanapange koma kaluso ka ntchito za manja linako anyamata majasiti nasiye ngati boma tili ndi program yathu imene tikuwaphunzitsa anyamata amene aja kuma technical schools kuwaphunzitsa ntchito zimene amazidziwa kale koma kuti akhale ndi ukadaulo okwanira kuti azitha kugwira ntchito zoti wina aliyense akhoza kuyamika komanso kuchokera mwa iwo aja athe kulemba ena ntchito zimenezo zoti kupanga panopa tili ndi ma technical schools ambiri amene nawo koma ena amene tayamba kumanga posachedwa apa chaka chatha chomwechi tayamba chaka chatha chomwechi ndunena pano ikamafika mwezi wa Oktoba ndiye sando amawawo tikhale tikumaliza kuna Minjiwa ku Palombe tindi project ku Kalonga Ngara tindi kumbandira Kotakota tindi kusondi kuneno cholinga chathu ndichonena kuti ngakhale anyamata amene alibe luso limeneli akapeza mwayo kaphunzira kumene kucha akamamaliza maphunziro awo akamaliza amene ajawa tiwapatsa ijo timati startup capital kwapatsapo kampamba kuti ayambire business ayambire ntchito zawo zijaphunzira zamanja zija chifukwa iwo aja alembaso ali ndi kuthekera kuolemba anthu enanso ntchito zimenezi ndizokuti mufuna ziyambe zimene zinayamba kuti anthu amati akamaliza amalandira ka startup capital kameneka zimenezi zinayamba tinayamba kale ndithu panopa ndikhulupirira ndithu kuti taphunzitsa ma anyamata ngati amene okwanira 3000 nkulandiranso kampamba kuti ayamba kuthamanga ena mwa iwowo nambala ndithu yabwino ndithu alandirapo ndi ma startup capital kuti ayamba mabizinesi amenewa ende zimenezo tikuchita dziko lonse la Malawi chabwino nawo nkhani ya anyamata amene akufuna pamba kapena kuchokera ku NIFI nkhani imeneyo ndikhoza kutsimikizira pano mtundu wonse wa Malawi kunena kuti mmene timayamba panalibe mavuto tina osalephera koma ndunena pano NIFI yagwira nsewu pati nduna yagwira nsewu pati chifukwa chokuti ndikuzena nduna mawana ali mkamwa NIFI sinagwire nsewu achinyamata ambiri akulephera kukatenga loni ku NIFI zina mwa zimene amapempha kuti apitise kumene kwati ukhale ndi galimoto ukhale ndi plot munthu wa galimoto ndi plot ngamakafunisa kukatenga ngongole ya NIFI so zikhala ngati mwangochita target certain group mwachinyamatawo amene ali magalimoto maplot amene alibe kali kuseaja angofuna kukangogula chometera kandi mashopu athu umumukuti ambe Wanda ndikuchitira umboni pamene popo nakupatsa mpata kuti uyankhule ndilole ndiyankhulepo nanena kuti poyambira paja kunali mavuto amene anthu amavutikana kutenga ngongole kwambiri wani poyambirira ndalama zimene zinali ku NIFI zine zokwanira pano ndikhoza kukatsimikizira mtundu wa Malawi kuti posachedwa apa kwapita ndalama kumene kuja almost apafupi 10 billion and 10 billion ikugawira dziko lonse la Malawi mukangana za qualification amene akufuna kuti atenge anyamata amene wapereke panopa zambiri mwa izo zoti ambiri akukwanitsa mwachitsanzo anyamata alipo 10 afuna titenge ngongole ma conditions amene ayikira pene pajapa kodi atsogolere kulimene ndi ndani secretary wake ndi ndani mufuna ndalama zingati chifukwa pali pena kungotchulapo ndalama zonera zoti ndizosatheka kuti munthu atenge ndalama zochuluka kwambiri akapangire business pamene business plan iyo alibe
ndiye amathandizidwa kuti mwina ngakupangiri woti panopa anifi asanampatse munthu ndrama akuaphunzitsa osati kamodzi koma kawiri. Komanso tachionanso ngati boma kunena kuti tikuyenera tionjezerepo soluso lina imene ikhoza kukhala ngati financial literacy, chifukwa ambiri amene akutenga ndrama plani enieni yoti apangire ndrama zichoti akuzopanga nazo chani alibe. Tsono munthu ngati kutenga ndrama koma sudziwa chenicheni imene ukufuna kuchita, pamene popo pali vuto. Ndi chifukwa chake bungwe limene gulu limene la NIFI likuonetsetsa kunena kuti munthu amene akutenga ngongole, gulu limene akutenga ngongole liyambeke laphunzitsidwa osati kamodzi koma kawiri. Akaphunzitsidwa ndiye kuti pamakhala ngati anthu ajali ndi kumvetsetsa kwa chinthu chimene akufuna kupanga. Chifukwa kuphunzira kumene kuja muli zinthu zambiri zimene akuaphunzitsa kunena kuti mutapanda kuti mukapanda kubweza ngongole chichitike ndi ichi. Komanso business ngati mupanga yakuti kodi ma risk amene alipo ku business ameneyo ndi ati. Zinthu ngati zimene zonso akuphunzitsidwa momveka bwino ndi cholinga chonena kuti akayamba business ija athe kuyikwaniritsa bwinobwino ndi mmene iwo akufunira kuti pamapeto pake azitha kupeza kanga chepe komanso kumabwezanso ngongole ija cholinga chake enanso akapindule pa ngongole imeneyi. Aona nkhani zathu ndi zambiri tiziyenda mothamangisana ndi nthawi mwina kumalizisa pa nkhani imeneyi. Pempho lina limene achinyamata amatha kutifunsa kuti mukazakumana nawo nanga simwina sini munthu wophweka ndikupezani zikuoneka zophweka chonchi faneyo ndakupezani chonchi koma achinyamata ambiri kunjaku amafuna atapeza opportunity imeneyi ndi amakhala ina kuti tumizira mauthenga kuti muwafunse aonapo kuti pamakhala consultation kuti tufuna tikupangireni chinthu achinyamata tizofuna tikuongoza na azimayi ndi achinyamata kuti amatikhazika pasi mkutifunsa kuti tingakhale bwanji tigwire limodzi chifukwa sometimes imene mazaoneka ngati kuti ganizo ndi labwino koma mwina chifukwa consultation mwina sitinayimalize bwino lomwe yasiya magaps mwanena kuti zina mwaziphunzira mukakonza komano pempho linali limenelo going forward kuti mwina tizithabe kukhala wachinyamata aja nkwamvesesa kuti solution imene tikuwapasayo izichita address manidzi awo aja than ife mwina kukhala mu office ndikungoganiza ndikuchita implement chifukwa chokuti nanga sitinalowa nazo mklasi wanda ndikuyankhe motere kunena kuti boma latonse pasi pa president athu Dr. Lazarus Magafe Chakwera ndi boma lokumva mavuto a anthu ndiudziwa tena akhoza kutengapo zikhoza kuwavuta kuti amvetsetse koma chimene ndifuna ndiuze zomwanena basi nditapita ulendo wina ineyo ku NIFI wine ndena nangonyama kuchoka ku office wanga chifukwa anyamata ambiri amabwera ku office wanga amandiyimbira mafoni pali vuto lakuti olemekezeka tithandizeni motere sizikugwera inu ndamene muli milangano chinyamata ndiye kuti ine ilipo nthawi yoti even ku NIFI marecords amene walipo ndinanyamuka kungopita kwafuso kuti anyamata akudandaula izi zinthu zina zimene mukunena ndizoti sizitheka zimene kunena basi ndi zina mwa izo zimene ngakhale aku NIFI akulandira pafupifupi tsiku lilonse mavuto amene akumanawo aja akamalandira zimene anthu akudandaula akumazitenga ndikukakhala pasi ndikukambirana nkunena kuti kodi upita chitsogolo tipange bwanji zimene zosakusintha pafupifupi. Napeka chitsanzo pambira paja kunena kuti tikuyang'ana mbali imodzi kuti kodi NIFI kulephera pati koma sitinayang'ane mbali imene achinyamata akulephera. Ndapeka chitsanzo pano kuti munthu sunapange ku business iliyonse ufuna ukapanga business ya minibus. Business ya minibus mwachitsanzo ndikuuze atha kupanga minibus ndikupanga ndikumapita pansewu mwina ndalama amene azipeza kumakayika ku banki masiku lilonse ndi 20,000 wanda nena kumanako ndi munthu anthu pa garage penipeni ku Malangalanga akugulitsa manachesi ndinaona kuti pa garage ndine ndemwe ndinagula manachesi aja tinamaliza pompacha anathera pompo ndinamwitana nafusa kodi business mumbangayi mayi capital anu ndizingati zimana ndi ankhanado zoti ndi 5,000 kwacha ndi maoda manachesi wakuseri kwansika komweko wa Lilongweyo 5,000 kwacha ndikahaoda amene wawa ndi mapuputa bwinobwino dzuwa likangotilamba kukwera ndimamba kuyenda malonga ndi magarage ano ndimapita uko ndipo ndunena pano palomene tikuyankhula pano ayenda apanga business imeneyo ndinafuso zimakutengera nthawi itali bwanji kuti mumalize kugulitsa manachesiwa mwachitsanzo ati kamafika fili uko ndimakhala ndamaliza ndiye mukati mwamaliza mumakhala kuti mukachotsapo 5,000 ija munayika ngati mpamba imene mumakhala nayo pathumba liyani anandizisoso 5,000 that's 100%. Mwachitsanzo zungotanthauza zonena kuti wina wake atakhala ndi ukadaulo onena kuti ineyo
ndizipanga managers mwachisanzo it's a seasonal business ndi business zoti ichitika lero mwina mawa akukhakulibeko komanso kubwera ikhaso season inaso imene yamango kandi yani ndiye ndikagulitsa munthu chanali wakagulitsa walemba ndithu anthu ake kuti iwe muzi ndigulitsira zimene sisi ndipo kogulitsa managers kandi yani ndedza ndi all season anthu amagulitsa ndedza timaona kumpira ine nimagula mbiri kupita kumbewu kugula anyamata kumalandaso tumusewu vuto limene limakhalapo wanda ndionena kuti anthu afuna business yoti azidziwika ndine bwana ine ndi big zimenezo zimene zikuti bweteka kwambiri ndikulakwa business uzikhala big iyayi big ukhalapo koma mwafunso kuti aliyense amene anakhala big achokera kuti ndeti kunena kuti business ya minibus ikumpatsa munthu 20,000 pa tsiku koma weya nteya yake siyamasewera business yokulitsa managers ikumpatsa 100% profit imene ili 5,000 ngati wakula 10,000 akuzopanga so 10,000 ngati sizikuliza managers ayi ndimangopeka mwachitsanzo pali zambiri zimene tikhoza kupanga iyi ina chitsanzo chabe ndiye muone kunena kuti pamene pajani pabe pamfunika kuti munthu akhale very innovative aganize kuti nditopanga chani amweni kunja kuno anthu ena akudandaula ena akulira ena sana katengo ndrama kunifi akupanga mabusiness anayamba ndithu anabwereka ndithu mwinaso ndrama ndizo ma interest zambiri zosakhala bwino zimene ife ngati boma city malimbikitsa zimenezo koma tunena pano ataona kuthekera kwa business imene ilipo akuchita bwino chabwino mene nanenera kuti ona popepani tizithamakisana ndi nthawi nkhani inaso imene achinyamata khala kukambapo ndi youth center yakumzuzu boma limanga liti youth center yakumzuzu onalapo anthu kumene kumpana zionesero yes wanda ndinene kunena kuti project ya Zuzu Youth Center imeneyi ili pa mtima pa boma limeneli ineyo yakhalapo nthawi yoti ngakhale mtsogoleri wa dziko lino kundiyitana kunena kuti kodi mukutani pa nkhani ya ku Zuzu Youth Center chikuchitika nchani project imeneyi mosapyatira mmene timalowa ifeyo mboma tinayipeza kuti process ina itachitika kale yopeza contractor zoteroso koma ngati mwa kapezedwe ka ntchito munezi dangodango zambiri sindifuna ndifotokoze zonsezo ndi zimene zapangitsa kuti project imene ikhala ngati yachedwa koma panopa chimene amalawa afuna kumva ngakhale ku Zuzu kumpoto konse kuti kodi chabwino mavuto ndi amene mukutani panopa chimene tikupanga ndichonena kuti mavuto onse amene tinayi nawo pa project imeneyo ndikhoza kunena kuti mokutengera mwa tsiku la dzulo tathana nawo panopa tikupita chitsogolo ndipo tsogolo la project imeneyo kuti liyamba liti tikhala tikuwauza Malawi chifukwa tikakhalanso ngati ofesi kunena kuti komatu ndaleno tupenaso tumati mukateni imene mwatenemu tutakhala ngati mwandiyankha apa mwamango ndizembapo mapasa anthu chiyembekezo palibeso tathana nazo apa palibeso zodiso kuzemba palibeso zodi kuzemba wandra anthu amene amandidziwa ine ulemu msungama ndikakhala kuti ndifuna ndipange chinthu ndikatsimikizika ndi mapanga ndipo zimenezi mpite ku office kwanga akakuzani chimodzimodzi chimene ndinena pano ndichonena kuti ineyo sindingauza anthu kuti tiyamba chifukwa chaka chinochi chili ndi miyezi 9 yokha nkhani ya zachuma financial year ndiye pa chaka chimenechi ndrama zimene zayikidwa kumene kuboma laganizirapo ndithu kuti project imene ndiyofunika kwambiri kuli ndrama zoti nkwambira nkalero omwe sizinayikidwepo kuli ndrama 2 billion imeneyi tikapanda kuyigwiritsa ntchito pofikira March ndama imene ndoti sigwiraso ntchito ndiye ndikanena kuti tiyamba ndithu munditsimikizire chifukwa ndi target ndi nthawi imene kuti tikapanda kufikapo project imene ndama zikhoza kubwerera ndefe sitirola ndama zibwerere ndama zimene zikupita ku Zuzu Youth Center ndipo tiyamangira Zuzu Youth Center ma designs ma drawings project imene alipo kale chabwino wita chitsogolo tiyamba ndithu project imene asadandaule manena pa gulona labo anthu akutimva akutiona tizabeza mpata tizabweranso kwa basi ndikuti tafika pati now nkhani ina ndi achinyamata mu ndale achinyamata ena amafuna tamayamba ndale koma amati akaona mwina zimene zimachitika ku ndaleku anthu a ndale kukhala ngati kuwayuza achinyamata azilembelembe kuzipenta ena iye akakhala kuti panthu afuna kukamenya anthu takhati kuwaona achinyamata kusokoneza misonkhano ya zandale komanso pena ochepa amene amakhulupirikawo akakhala kuti athandiza
ndi abwerano mabwana aja asankhidwa wayiwala ndithu kuimba foni iwe ndiwe ndani banje yaya mwatovuta atopempha ine kuti chibali cha mphangwa tizipanga bwanja achinyamata ndi ndale onalapo kuti zioneka kuti ndi mbali inayo kuti akhoza kutenga kugawo pofuna kutukula dziko lino ngati inuyo wanda ndi nene choncho kunena kuti tanena kale kuti tsogolo la dziko la Malawi lino lili mwa achinyamata mwina mzaka zambiri akhati kuimba nyimbo kumanena kuti aya achinyamata ndilatsogolera mawa ziwezo zimakambira pafupi koma ndikuwuzeni kuti panopa ndizoona ndithu ndisanafike kusepo chitsanzo cha achinyamata mundale ndine ndili pano ine mene ndimamba ndale zimene zinezochitika kale kuti anthu amazipenta amateri kumene sinakhulupirire nkhani yozipenta ndinayamba ndale ndili wachichepere mmene ndimakati ndiuyimira ngati MP ngakhale kwathu ku 23 anthu ankati kamwana ndemeneyo 2013 ndi zaka 20 chakuti kamwana ndipo ina amandichepetsa kumene kumandichepsa kuti ayi sungazikwanitse pena ndinene pano kunena kuti ndi mmene aine akefa achinyamata ndikuzitengera tazitchipitsa kwambiri mwina kumtengo wa tomato ndicholinga kuti tingopeza kukena kake kuyiwala kuti tsogololi tanyamula ndife chifukwa anthu aja mukatika pa mpando tizikapanga zisankho zimene zikukhudzeni inuyo achinyamatano ndiye mkapanga chibwana ndiye kuti tsogolo simunayiganizire ndi chifukwa chake pepa ndizinena mubwereza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera asanakhale ngakhale mtsogoleri wa dziko lino ananeneratu kuwauza achinyamata kuchipani Malawi Congress Party kuti sindikufuna ndi mmodzi yemwe uzipenta tikufuna achinyamata mutenge gawo lokoza tsogolo lanu lomwe chifukwa Malawi kuti akhale ndi wokomera aliyense wankaka ndi uchi uja timakhala tikumulalikira uja zilengera kunena kuti inu ndi ine tikuyankhula zofanana ndiye ngati uli wachinyamata ngati sukudziwa cholinga chako ndiyo tikupha tsogolo lako lomwe ndi chifukwa chake ife sitimakhulupirira kuti achinyamata azizipenta timakhulupirira kuti achinyamata akhozotenga nawo mbali zabwino zokoza dziko lino mu nthawi yoyamba panopa ngakhale mu kabineti imene yatonse muli achinyamata ambiri chabwino onapo Vera Katula onapo Timothy Tambo onapo Chimwendo onapo Kanyaso onapo Kambauwa osewa ndi achinyamata ngati mwaonetsetsa akina Roy Kachale Sosten Gwengwe ina amene munthawi yoyamba mutakuona kusonyeza kuti ngakhale boma limeneli Achakwera akuwakhulupirira kuti achinyamata akhozotenga gawo pa nkhani ya utsogoleri kapena ndale kunena kuti dziko lino liyende mmene liyenera kukhalira chabwino poti unduna wanu uli mbali ziwiri uli ndi mbali ya achinyamata ndi zamasewero inuyo mumati mukakhala ngati nduna ya achinyamata mnyamata muchaka chimenechi kumbali ya achinyamataku chimene mumati mukagona mana kuti yes I think anthu akazabwera azaziwa kuti ulemu msungama wozihiye zimene tinkalemba ku secondary school primary school zija kuti andaziwa kuti udalipo iweyo pamene popo ulemu msungama wozihiye waniye imeneyi mumati mukatene mumati well done mwapanga chani kumbali ya achinyamata mosataya nthawi ndinene kuti ndi zambiri zimene tapanga kathawi kochepa number 1 ndinene pano kunena kuti mu nthawi yoyamba tikumanga ija Griffin Sayenda Sports Complex imene mtsogoleri wa dziko lino anapita kukatsegulira contractor nkuyambapo ndinena pano ikuthamangira ndithu pa 40% so izo project ikuthamanga tikamafika chaka cha mawa cha August mwikhala yonse yatheratu ndiye kuti ndi project yoyamba mu dziko lino kukhala nayo ngati indoor sports complex Griffin Sayenda. Number 2 tili ndi aquatic complex imene achuka kwambiri ngati swimming pool imene ijaso tigwitsaso chiro so chaka cha mawa so yambukia chiro chaka cha mawa tunena pano contractor ali pa site ndotozi hiye uchato ndamene tikunena pamene ndiye matinteronso kunena kuti sports policy inu mukudziwa kunena kuti ngati imene uli unduna wanga timakhala ndithu ndi ma policies ngati apapa tikakamba zamasewera pamakhala sports policy imene amakhala ngati kamuniuni kapena kuti manyobuku kuti nkhani zamasewera tiziyendetsa bwanji ndiunena pano ali pakalikiliki ndithu kuyigwiragwira polisi imene kuti ichitike tunena pano ndi polisi yoti inagwiridwa kalekale mwina ulo zaka 10 zadutsa ndi mutaona kuti nkhani ya zamasewero ikhozokhala ngati tili mbuyo kwambiri chifukwa choti poliseyo njakale kwambiri pamene ndikamba za polisepo ndoti ndikuyambanso za
youth policy wanda ambiri akulira achinyamata panowa kulira kumene akulira kuti tikamamvetsa akulira chifukwa chonena kuti ngakhale policy ndiyo tidonedwa kalekale malamulo akamenera kunena kuti policy imakhala ndi time frame ya zaka 5 kutanthauza kuti pa zaka 5 zikadutsa pamakhala pachitika zinthu zambiri zimene mukhoza kuphatikizamo mukhoza kuonjezeramo kunena kuti policy ichiziyankhulana ndi anyamataja mavuto amene akumana nawo ndi kunena kuti akhoza kupita bwanji kutsogolo pa nkhani ya kutukula moyo wawo achinyamata imene iso ndithu ndi manyobuku ya achinyamata machitidwe awo onse ntchito zimene tikamba zoti zokhudzana ndi youth development ndiye policy imene ndinena pano tayigwiragwira ine chibweni ku office inapita tinawuzona kuti tikuyenera kuti tiyambepo ma consultations tapanga ma consultations onse takafikira ma stakeholders osiyanasiyana mabungwe osiyanasiyana kuti ayang'ane ngakhala inyamata ine yake atayigwirako kuti afuna itaoneka mwantundu wanji kose kumene apitako yayenda kozata ndi wathu wagwira ntchito yabwino kwambiri panopa ndikhoza kunena kumaziguguda pa mtima kunena kuti policy imeneyi dzuloli titayitumiza ku OPC yabwerakonso kuti tione zina zimene akuti tilongosole tikamamaliza zimene zizi mkudula kwa zonse mwezi wa mawa zonse zikaenda bwino zivute bwanji tikuyenera kuti tipange lonji ndiye mutha kuona kuti policy imene inagwiridwa mwina 2013 panopa tikhala nayo mnthawi imeneyo kungokhala ndi policy kokhako ndikuona ngati chimenechi ndi chokwanira kunena kuti tikhoza kulemba kuti was here komatu pachati ndi vuto limene lilo utati malemba bwino zinthu ena mpana mabwino mazabwireka zolemba zathuzi komano implementation onalabo nkhani yake ndi imeneyo ndifake tunena kuti wanda ine ndabwera ku office china chimene naona ngati pane chofoka pang'ono ndiyonena kuti ndafunsa kuti kodi za policy zili pati zinkoneka ngati tili patsogolo kwambiri tapanga kale ma consultation ndachita kale ndiye ndinafunsa kuti ndachinyamata ngati aini yake a policy imeneyi amene ayikapo maganizo awo pa policy imeneyi zimaoneka kunena kuti zinangogwiridwa kwa anthu akuluakulu m'maofesimu then anoti ayi imeneyi itu tikuyenera tiyibwezeso ipite kwa nyamara ine yake ndikugwizana ndi mawu amene kunena kuti chimakhala chibuku chongokongola mapetake sichiyankhulaso kwa ine yake ayinyamatawo kumeneyo ndayisetsa kunena kuti ayinyamata ine yake atengepo gawo poigwira policy imeneyi ndikunena pano mwezi wa mawa imene tikhala tikupanga lonchi yoti inakhala 2013 moti ngene kupangidwa ndoti 2018 yadusa pano 2021 padusa zaka zambiri 2021 sakudutsa mwezi wa mawa tiyesetsa tipange launch national youth policy komanso wanda ndifuna ndikuze chinthu chimodzi imene pachizungu likhoza kuti game changer ndi national youth service panopa ngati nduna wanga tili busy pakalikiliki kuti tikhazikitse national youth service imene muli zinthu ngati zimenezo kale jankachuka ngati kina yufuiki tikuyang'ana zonsezo komanso sitikungang'ana mbali imene ya activities okha tikuyang'ananso legal framework kodi ikhale mwantundu wanji zonsezo panopa tili pa level pajaponena kuti tangotsala pang'ono kunena kuti tikhazikitse moti tikangokhazikitsa wanda muona kuli ma mega farms kumalawi kuno amene analipo kala nkagwira ntchito ambasogwira ntchito anyamata akhala ali pakalikiliki muzintchito zosiyanasiyana zimene anyamata ambiri ngakhale m'mamidzi apeza zochita ndi national youth service ichichi ndi chimene chinalinso pa mtima kwambiri pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera kunena kuti akhala kuchifotokoza mu kampeni yawo kunena kuti chimenechi ndidzaonetsetsa kuti ndidzapange ine ndifuna ndikuzenera panopa unduna wanga mwezi wa mawawu chimene chichi tikhale ndithu tikupanga launch kunena kuti tachikhazisa yonjo wanda ma project ndosayamba taona nimene kulili ujeni Kamuzu Institute Kamuzu Stadium inu izagwikaye Kamuzu Institute jenemene najabaje kumene kuja ndi swimming pool kuja kumene kuja ndi sports village ikhala sports village meja ndi kukhala china chili chose chokhuzana za masewera ilamba ndi project yoyamba jabe koma ndikanena za Kamuzu Stadium mumbiri ya dziko lino sitingakame nkhani za masewera osachula Kamuzu Stadium ja maplani athu ndionena kuti manager tigumule timange stadium ya nyuwa mene monekera bingu ija bakhale mene bajijiri bebe bakhale Kamuzu Stadium ndoto lo town ijezi kungola kwambiri izizi tichita ndithu
ndipo anthu msungama kamaza suntha zanoti uziye zimene ziwachita chifukwa imeneyi yakamuzu stadium anthu amakhulupirira kuti Malawi upingu uchasichita bwino yapa tinazo zikhulupiriro zathu zikhulupiriro ya sakabe zimenezo ndithu ineyo Wanda ndimati nditero ndithu kuti zimene za Malawi atsimikizike ndithu mwina paja ndimakamba za National Youth Service paja taphunzira konso kugana anzathu amene akuchitira kugana fa umaberaberu pamene pake pamene achita bwino mukapita kugana National Youth Service yawo siyamasewera ndiye ifeyo tayisetsa kutengerapo zimene kugana amene akuchitira president wa dziko lino anatilola kunena kuti taphunzirani kwa anzanu amene akuchita bwino kwambiri ndiye pali kwambiri koma tinatenga kugana ndipo kumene kuko zimene aphunzira kugana kokhako tikazipanga implement ku Malawi kuno amalawi adzanena okhaza simba lokoma kunena kuti nako zinthu zikuyenda chabwino ndinene choncho kunena kuti Wanda mbale wanga uli apa tunena pano ma technical colleges amene akuphunzitsa anyamata ntchito za manja zimene ngakhale mtsogolo wa dziko lino wakhala kunena mubwereza kuti tikamanena za ntchito sitikamba zoti munthu alembedwe ntchito Capitol Hill chifukwa Capitol Hill kuja olata chotsa amene aliyese ntchito ka kumene kuja ka civil service yonse kati anthu about 250,000 olata chotsa onse nkwachotsa kawiriso nkwachotsa katatu 1 million chasikwana koma ngati ya technicals amene tikumanga kale ngati ma technical follow kuna Minjiwa that is ku Palombe tikumanga ina kujeni ku Neno tikumanga so ku Kalonga kumene kuja kuli miyala ya mtengo wake imene anyamata ziphunzira ma precious minerals ali kumene kuja ku Kalonga tikuaphunzitsa zimene zijazoti nkota mbandira ma technical amene ajawa tikangomaliza mwezi wa mawawa intake imene kubwera kapena amene akhale akukaphunzira tsopanowa nambala jengati anthu anali amaphunzira 200 apezeka kuti aphunzira anthu 600 ndiye tikatero tikhalanso tikupitanso ma districts ena tikamapatiriza menepo zikamatha zaka zitatu ndikuuzani zimene makamba za 1 million jobs ikuchepa national service yokha 1 million jobs yachepa komatu mwezi wa mawa tumaliza zinthu zambiri tonapo mwezi wa mawa losaba ngono mwezi wa mawa tikuti muona National Youth Service tiyambe ndithu monga tanena mujoti tiyambo kambapo za ulimi ma mega farms tinawo kodi feru uchedwa pati kunena kuti ma mega farms tinawo chifukwa pena pake Wanda chimene chimativuta kwambiri njoti timafuna tipange document yoti ikongole kwambiri ifike pa jamoti yokuta zero pateni pamene feyo zina zitizipita pa ground tikamakala kuitsa tizikaphunzira so pati pomwepo ndiye tizikakoza zinthu tikatetu kulumbi kodi ndi chani tupanga zakuza kodi mutse zoti ma mega farms amene tunena pano kuti tagwitse ntchito bwino zomwezi tomato yemweyi kandi kandi manachesi kandi nthochi kumulanje kuja amalima kwambiri nthochi kandi chani zonse zijati malima kuno zija ma green paper omwewo kwapitisa zinthu zimene zingati ku Dubai kupeza nsika ku Dubai ni ndalama zabiri mipunga ati omweyo kupanga misika ikulu koma ifeti ndi ma mega farms nakakonda apa mukunena kuti tizipita pa ground nkumakapanga kati zikalephera mukanauza even anzano enaso chifukwa tu machedona ineyo penepopo ndinene kuti mundilole ndiyankhule ngati nduna ya zanyamata komanso masewera ineyo ngati ndili mu office imene sindilola ndipo ndiyesetsa kunena kuti anyamata ifa ine Rwanda mwina anthu sakudziwa ine naphunzira skulu yanga movutika kwambiri ine nakhalako pasi pa mtengo kumaweruka chifukwa choti kwa mvula ngomaona ngati kuti taweruka chifukwa choti zili bwino taweruka mamawa lero koma kuyola kunena kuti leloli ndi kuti skulu sinaphunzire ndiye kwa munthu amene akhoza kumvetsa zimene unena panozo akhozanso kumvetsa kwake kufunika kwake kwa kumanganso ma schools ngati amene tunena ma technical schools kuti akapeze luso labwino la ntchito zamanja chifukwa sali yesa amene apite kuchango zimene zoti ziunikirana sali yesa amene apite ku polytechnic ena ngochepekedwa ndithu sakafikiranso mmene ena angathe kukafikira koma ameneyo amene aliyese timfikire mu level yake ntchito zamanja zomwezi ena amapanga ndalama kwambiri kuposa munthu amene ali mu office ndiye ife tifatonetsetse taziona maiko anzathu amene amachitira ineyo business namba ndili wang'ono ndiye ndili ngatiso chitsanzo so zimene zitipanga tionetsetsa kuti pa ground zimene zikuyenda mukuonera Times Exclusive imene ndikucheza ndi Honorable Ulemu Nsungama amene ndi nduna yoona za chinyamata ndi za masewero ndipo amene wanso ndi phungu
wa nyumba ya malamulo ya Lilongwe City South East. Programu imeneyi imakufikani ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3, 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times exclusive on Times Television, ETV, Times 360 Malawi. That's our Facebook page, but the program is also live on your radio, Times Radio. My guest in today's edition of the program is Honorable Ulemu Msungama, who is the Minister of Sports and Youth, but he's also a Member of Parliament for Lilongwe City South East. Welcome back, Honorable. Ndet made manene amucha kuti unduna wanu uli ndi mbali ziwiri kwa Chinyamata kumanso za masewero. Pano tufuna tilowe ku za masewero kuti kumene kusonde nkhani zilipo zambiri. Kodi mapolisi anu oti tipitise masewero patsogolo ngotani? Tikamakamba za masewero sitikukamba za mpira. Chifukwa mpira undali samangokamba mpira koma timati pena tikaona timazaona kuti netipo mashaina atuposa Flames. Ndamena matika pa mapu koma mazadaba kuti netipoe. Kanga timazango yankhula mungu dusamo koma mpira komanso ma minority sports. Kuli zotani kumene koko zimene mwakonza kuti kumasewero tizoona kusenda anthu fetu zimangovuta onapo koma masewero timakonda maka Flames ikaluza ine jali imativesa kuwawa bwashi muone kawini kana chitika usati kawini chiwini chachitika ku Africa chichachi anthu mpaka na ma headlines nditu. Yes. Tikutani kuti tikule masewero mzikomo. Wanda ndinene choncho kuti unduna wanga ukuyang'ana za masewero komanso achinyamata. Za achinyamata takambako pang'ono pose ndi zambiri zimene akakamba mwina sosiyete nazigunde. Nkhani ya za masewero ineyo ngati mukumbuka bwinobwino nditango kusankhidwa khala nduna ya masewero komanso achinyamata ndinanena momveka bwino kunena kuti unduna wanga si wa masewero a mpira wa miyendo, chifukwa kumbuyo kwakhala vuto kwambiri lonena kuti masewero tikamakamba nkhani ya masewero ku Malawi amangokhala masewero a mpira wa miyendo. Ineyo masewero a mpira wa miyendo ndimakonda kwambiri, koma tikakamba za masewero si mpira wa miyendo okha. Kuli zimene munena zija netball, kuli basketball, kuli volleyball. Inu mudziwa zoti ku Malawi kuno kuli rugby ilipo. Yes, kuli ulendo timu ya Malawi nditu imapita kwa bangana participate. Yes. Kuli cricket ku Malawi kuno. Ambiri mwina mu nthawi yoyamba tinda Chinyamata ambiri a Malawi amene akusewera cricket. Tili ndi hockey kuno. Posekeda apa tinakhazikitsa bwalo lija la masewero a hockey pa stadium. Tini masewero osiyana komanso china chimene ndimafuna ndikonzepo Wanda ndichonena kuti pali wedi imene makonda kuneyo kuti minority sport. Ine imene sinimagwirizana nayo wedi chifukwa tikamati masewero ocheperako mwina masewero jama khozo khala kuti ndi ocheperako ndi mmene aina yake mukuwapangira kwanuko. Ndingopeka zimwe chitsanzo kodi masewero a golf ku America ndi ang'ono, koma wina akozomana ngati kuti golf ndi masewero ang'ono kwambiri. Cricket, hockey ndi masewero akuluakulu, koma kuti chidwi chathu tachipereka mtundu wanji. Ndiye ngati boma tikuonetsetsa kuna kuti zipange balance. Masewero asangokhala amodzi, masewero ndi wonse. Masewero ngakhale draft ija Malawi ili machuka kwambiri ngakhale ifa ya draft. Chess. Yes. Posekedwa patedi mu nthawi yoyamba dziko la Malawi tapanga host African individual championship. Yes. Ya chess yachitika ku Malawi kuno. Pakatikati pa china mfuli mbwiti cha COVID zachitika ku Malawi kuno. Osati zokhazo Wanda
mu nthawi yoyamba mdziko la Malawi sizinachitikepo. 2022 tikhala ndi masewera aja African Union Sports Council Regional 5 under 20 games amene tikachitira ku Lilongwe. Ndifake ndi ma project ena aja ku Lilongwe kuja tifusa tikupita konko ndiye muona kunena kuti masewera amene akasewedwe kumene kujako kuli masewera 1 na mwina 12 mu nthawi yoyamba Malawi masewera onsewo tikapanga nawo palibe sozoti alendo kubwera alendo abwera ife tipanga hosi kumapikisana zina hosi apanga nawo ayi tipanga makati mosi tikakhalamo kuliwonse kandi kusambira kandi kutani zonsezo tikapanga chabwino poti nkhani mwayikhuza kale nkhani ina imene matuluka kumene kukunde kosambirako uku kumene tikuti sopano Kamuzu Institute Sports Village kuli malingaliro kuti mumangeko swimming pool ija tikuti aquatic complex yes swimming pool imene anthu ambiri adakhala kuyikambirana itatchulidwa mtengo kuti khanga ti 2 billion tofuna timange swimming pool anthu amati kodi guys Malawi zona mavuto athu omwe tili nawo nziko munowa matama ake amtundu ati amene wamafuna manga swimming pool ya 2 billion anthu tikulephera ndithu kugula mankhwala muzipatala ka even kumanga zipatala kodi project ya swimming pool ikuti bwanji onapo minister poyambirira mwina tipepese kuntundu wa Malawi kunena kuti project imene imatuluka mu news inatuluka ngati kuti swimming pool iyi si swimming pool ndi aquatic complex kuli zambiri hadi zapo swimming pool imene swimming pool ndi imodzi chabe mwa kemili imene kuli multipurpose hall kumene kuzichitika ma games ambiri ngati imene kodi ndi swimming pool yokhala mchinyumba ija ndi yapanja kapena ndi ya indoor imene iyi ndithu ndi yapanja ndi yapanja ndi yayikulu kwambiri pamakhala imodzi imene amapangira training ndi pamakhala ina imene amapangira mpikisanoyo kumalawi kunoko mwina ku Africa kuse kuno tikazungulira kose kuti ndife tokha amene tilibe masewera amenewo ndiye ndingopenthulako pang'ono penepo mukayang'ana Malawi 2063 zina zimene kufotokoza bwino nkhani za ngati dziko kuti tipite kutsogolo kuti tikamfikire Malawi 2063 ena ma project amene akufuna kuti achitike ndi amene kuti international sports infrastructure masewera onera kuti amachitika kwina kulikonse odziwika kwina kulikonse kuti anthu akhoza kupanga nawo masewera ndi kuchita bwino ndiye tikanena pamene popo chimene ndikunena ndichonena kuti masewera awa amene tunena ngati osambirawa kumalawi kunoko mwina ena akhoza kuwanyoza kwambiri koma ndi masewera apamwamba kwambiri komanso anthu amapeza ndalama kwambiri komanso ndinene pano kwa amene akhoza kutimvetsa pa program ineyi dziko la Malawi pafupifupi 1/3 ya dziko limene ndi madzi tikachokera ku Kalonga tikupita kulikoma ku Nkhatabe ku Nkhotakota Salima ku Mangochi inu kungotchula madera amene tchulawo osatchula mitsinje peti nayo katipo muli anthu odziwa kusambira osati masewera odziwa kusambira aja timapita napita ku Olympics ndakaona anthu odziwa kusambira kumene kujapo amene taona kumene kujapo kuli kumalawi kuno kuli odziwa kusambira kuposa amene takaona kumene kujapo koma apanga nawo bwanji mpikisano ngati umene ujawo pamene malo pangira ziwezo zokulibe malo amene masewera amene akhoza kuyika dziko la Malawi pamapo kwambiri mwinanso kuposa masewera amene timakakamula kwambiri mdziko anyamata amasambira m'Mangochimo musalimamo amasambira kubisala katulukira afuna ajoine nawo achinyamata mwinanso mudzi kwanu so ngati kuli zonse ife mudzi kwathu ndi mpepere mwa madzi amasambira amasambira nyamata mukuti tiathandiza kuti azitha kuchita nawo mpikisano tikhala ndi ma swimming galas ndipo tipanga dziko lonse la Malawi lonera kuti anthu aziphunzitsidwa ineyo ndakakumana ndi president wa FINA ndi amene amayang'anira nkhani ya zosambira munga mujatichitira football timati FIFA ukuku amati FINA ndinakumana naye president wa kumeneko ndipo ananditsimikizira kunena kuti project imene mukuyamba kumeneko tikuthandizani chabwino now pamene popo mukamayifotokoza chonje kumveka ndi project yabwino mungafune kuyankha chani anthu amene akunena kuti tingamatenge 2 billion ati matama kumamangira swimming pool pamene tili mavuto ambirimbiri mankhwala zipatala inuyo munthu amene akuyankhula ndi choncho ngati minister of youth and sports mungafune kumuyankha bwanji wanda funso limeneli ndikalimva limandiseketsa kwambiri chifukwa chonena kuti inu muone maunduna amene tinawo mdziko la Malawi kuli unduna wa zachipatala wa health kuli unduna wa zamalimidwe agriculture
kulunduna wa zamiseu road transport ndinaona anthu pa Facebook akulemba anthu akunyoza anthu kumaimba phone kunyoza kutukwana kunoti koma zona moti ndrama mwanakatenga zimenezi zindi ukagulira mankhwala ndrama zimene mwanakatenga ndikukakozera sewu ndrama zimene mukapangira mufuna mukapangire za masewero mufuna mutanthauze chani kumene kundoti boma liuganiza ndinene chonchi pano kunena kuti unduna wanga ulozera vuta zitatani ku parliament likamapanga allocate ndrama vote by vote imene ili ku youth sizingatheke kukakoza zanse ndio tingakhala amene amapanga audit ndi mlandu imeneyo kuti ndrama zazibereka kuti nza kunduna wanu ndrama zimwe mva chisoni kuti khanga kanzanga kuchipata zikwavuta ndagale ka 2 billion hapo yeah sizimaenda choncho olozera tizikhale choncho ndio pagwene khadi ngosolo labadera dera koma nduna waza chinyamata ndi masewero upanga za chinyamata ndi masewero inu sudi ndo anomanga ife sizudi kuza zwe inu simumanga zipatala yeah ife ulumise usitingamange even chipatala sitingamange inu manga ma swimming pool ma stadium muruze za ma stadium ma swimming pool tipanga zimezo chabwera koma zoti tenge ndama za ku youth and sports ndeti kalowetse uku zimezo zonse zingatheke now vuto lila limene umakhalapo swimming pool yotimanga tayimanga kena kamamba kumera ndere tamba kweza mu mbewu uje somba azati mbewu somba muzo imene uli nachi bingo yes bingo stadium uchi stadium chabwino chapamwamba koma panopa changosanduka chibwinjatu mukuti home ground tikumapita kumakasiwira kusafirika moti safika tangoti kana lero likuti basi mwatikwana ndikati siwira kuti tumalipira bwanji kuwapanga maintain ma facility waonapo akafu chabwino anabwera apo pana kuti game ya place imeneyo apa koma FIFA tu anatikaniratu wanda ndi ankhepo George fazi mezo nazonapo pakatipo zinabepa kwambiri pa Facebook poseba ma WhatsApp anthu kuyankhula kunena kuti koma Ronald ku ground kwamera zimaudzu chocho kodi ndi une kupanga chani zambi imizi nayankhulidwa ndinene poyambirira number 1 kunena kuti 1 ine ndikakhala office ntchito yanga ndi policy direction zoyendetsa zanga ndizimenezo kuti tuyendetsa bwanji nduna umenewo tikapita stadium kuliso management ya stadium moti ndikamva zinazi imakhanga kuti ka wake up call kuti kukuchitika zotani sizingatheke pano kuti ndizinyamuka ndikumakaendera ma stadium kunena kuti kodi udzu wafika lekanji udzu wafika ofunika kuti uthire mankhwala andoti ntchito yanga indikulira kwambiri komanso pomwepo ndinene kunena kuti inu mukudziwa mwezi wa February, March, April ndikhulupirira mpaka na May malaja ngati bingu ananenera kuti ndi chipatala chothandizira mliri wa COVID palibe amene amaloledwa kugwira ntchito ene nthawi imene ndikunena ine nthawi ya mvula kodi mvula ikuthirira udzu samere nde udzu amera tsopano anduna apanga chani zimene zizikafusa kunduna kuti zilanda ministry zimene ndikunena zonena kuti amalawi aliwonse anakabwerera pambuyo ndikuzakumbukira zimene zinachitika chifukwa malawi palibe amene amagwiritsa ntchito amagwiritsidwa ntchito ndi anzathu a Ministry of Health tinapereka kunoti agwiritse ngati ntchito ngati chipatala chifukwa chani muliri unafika pena pake posauzana ponena kuti pafupifupi tsiku lilonse anthu amapita kwambiri ku Central Hospital kuti zipatala zimachepa pamafunika papezeke malo ena ake akulu kuti athe kuwasunga athu ndiye pankhani ya umoyo umene akubwera ndi thupa number 1 pachifukwa ichi ngati boma tinakhala pasonera kuti malawi agwiritse ntchito ngati chipatala cha COVID pachifukwa ichi palibe aliyense amene amagwira ntchito stadium kumene akuloledwa sonyezo kuti ngakhale wochecha sangapite kugwira ntchito tsono udzu wamera anthu akunyoza nduna kodi zakhala bwanji pamenepopo ndifotokozepo so kunena kuti panopa tunena pano mafunsa nkhani za kafu stadium athu ili bwino kwambiri ndipo mukayerekeza ndi ma stadium ena amene tikuwaona kunjako bingu ili bwino kwambiri mosanamizana zina zimene analoza akafu ndi zinthu zonena kuti olwene ndinazipeza zimafunika ndithu tipeze ndalama zochulukirapo kuti tikuoze ngati tunnel imene amadutsa pa maplayer pamene kuti pazichikidwa chochinga chicha zinthu ngati zimenezo kuyambira nkale lomwe kuti alibe stadium ije nakazizira zimenezo kuna alibe mongopeka chitsanzo mu zinthu zimenezo ngati massage beds zinazo mukaziphatikiza zinthu zinja zochuluka kwambiri stadium ije amene ankaimanga anzathu ma China anapanga design yonena kuti ngakhale mvula amatisi ngamafikire ku mipando kuja ku VIP ndi anamanga mipando ija anayika ndithu yabwino kwambiri yasalu zabwino sonyezo kuti ukunde ku VIP mvula yoyeta panga mtundu wachi singafika pere kuja koma mvula inapeza kuti yabwera ikufikira kuti ndi mipando ija yatha pakwene kuti tisinde zonsezi kuti tichite
sindama zake zazing'ono ndinama zochulukirapo koma nkhani ndiyoti amalawi ambiri amene amafuna atadziwa ndiyonena kuti kodi chinthu chija momwe tichizupa ngiyani ndalama chikukhanga tichudya ndalama vuto ndi chani vuto imene nepo kale koma sikamba zakalezo panopa tili ndithu pakalikiliki kunena kuti tipeze makampani kapena tipange outsource management ya stadium chimodzimodzi akhala ukamba mbuye monse kuti boma limakakamira kumafuna mayendesa zinthu mwina capacity palibe bwinobwino ndezi mukunena apapazi ndi ganizo limene lipo pano kuti muchite outsource imene tipanga outsource kunena kuti amene azipanga manage stadium ija chizitipangira ndalama chabwino komanso ngakhale aquatic complex tikupanga pano tipangaso outsource kunena chizipanga kuti chizitipangira ndalama pano pandunena pano pa bingu paja mwachitsanzo amalawi ndifuna adziwe ichi pamwezi una uliwonse mwezi ukamata mabilo amadzi amafika pene paja 5 million ndine ineyo amene ndinapanga kuthekera kukumana ndi makampani ena ngati VCD anyamata onda amalawi anatithandiza nkunena kuti pamene paja tikhoza kubowolapo zitsime zamakono zothandizidwa ndi solar system kumango mazi azipopedwa azipita mu tanki akacho kumene kuja azibwerera azikatuka mapaipi mwange muja brand jazetiridwa ndiye kuti bill imene tikhoza malipira kuno ikhale madzi akumwa ndiye naye kuti tikhoza kwafuna kuti awadi ndapampopi koma ambiri amene timathira kwambiri azichokera pa ground panopa ndunena pano bill mwine mathawu khala siku anaso 1 million so izo pali kusintha chabwino mavuto ena onapo minisa ndokuti munthu mmodzi wakathamanga kumpikisano ndamamperekeza anthu 20 zimakhala bwanji mamoti titenge drama za ma-officials amene akupanga escort 1 athlete 2 kuti tizipangano invest imene mujamu does it make sense chisanzo ma Olympic Games aku Japan anthu tutuwiri kuperekeza kuti kodi izokhala bwanji timaganiza bwanji Malawi wanda ndinene chocho inero nali ku Japan ndinakafika ku Olympics ndipo zina zimene anthu amangolemba pa masamba a mchezo sizoona yayi choti mudziwe ndiyonena kuti trip ngati pena napita ku Japan tinapita anthu 8 ena amene anachoka pamenepo ndi a Malawi Olympics Committee zivute zidani simungapita ulendo umene opanda amenewo onapo Japi Muhango ndi anthu awo ndiyesa ndithu awiri tapita kale ndo tatatu pamenepo ine ngati nduna mmene ndimapita umeneko chidwi changa sichinayi kupita kuti ndikaonera masewera kwambiri inde masewera ndinakaonera koma chidwi changa chambiri chinayi kukapanga ma meeting amene akhoza kupindulira dziko la Malawi kuti Malawi apite pena pa nkhani za masewera ndikhoza kutsimikizirani chipitireni kumene kuja ndinangopanga nawo atendi mwambo otsegulira umene Olympics umene amatsegulira dziko la Jonitse kuti kutsegulira masewera amenewo ndimene napanga ine atendi kwina koseko ndakhala ndikumana ndi president uja ndanena uja wafina nakumana ndi Olympics ndimene kumana ndi president wawo Thomas Bach koma nakumana ndi general secretary amene tinacheza nawo anatita naso kuti tikakheni nthawi yoti tikambirane bwinobwino tipeze nthawi ngati tipite ku Germany kandi kuti tikakambirane bwinobwino komanso osatipo khapo ndinakumana ndi nduna ya zamasewera unduna wanga umwewo science and technology kumene kuja nakumana nawo kuti tipathandizana bwanji pa nkhani ya zamasewera ngakhale za chinyamata zonsezo zili mu ndondomeko yake kuti zikuyenda ndinakumana ndi mayor wa Water City chabwino amene afuna kutithandiza so popanga pothandizira masite zathu kuti akhale apamwamba pa nkhani ya sanitation ndizi zake zonsezi nakachita kumene kuja moti ndapanga ma meeting pafupifupi 10 yes so I wasn't accusing you yeah ndimangonena kuti koma ndingonena kunena kuti anthu ena amene amapita kumene kujako mwachitsanzo kodi munthu amene apita ukapanga zothamanga koji wake asapite koji wake akuyenera kupita ndipo under normal circumstances athlete nani aliyense amene kuti apite ndi anthu angapo pamakhala wa nutritionist pakhale doctor pakhale trainer pakhale manager amakhalapo kagulu koma ife kumalawi kuno sitinapangenso zonsezo yani tinapitanso anthu ochepa kwambiri ndi anthu ena akamati ayi makuti izizi ndithu ndi ndondomeko yake ine napita ukapanga zanga zimene ndakapanga ineyo sanakakapanga Muhango kapena Kaputa sanakakapanga wina aliyense ngakhale usewera amene sanakapanga ngakhale usewera sanakatha kupanga mamiti mwachidule anthu amene amaperekeza ma athletes athu aja amene akuti apite ndithu amene akuti apite sikuti ndi anthu kuti angofuna kuona Tokyo ya ana feso mwayi wapezeka mwene wanda wachita qualify ndikaone mwina chifukwa chotiso mwina ifeyo nkhani ya zachuma imakhangani ativutirapo koma kupita pamene kujako mmene amapitira anzathu panopa tuneno kuti Africa yatenga ma medals angati zomvetsa chisoni
ndiye mukaone anthu amene anachoka ku Russia, anthu amene anachoka ku America, munthu mmodzi amene akapanga masewera anende anthu osewa dokotala ongoona zoti madyedwe ake ndotani chani kuti akachite bwino. Ndiye iweyo ukapikisane ndi munthu ngati ameneyi. Ndi zinthu zina zimene ifeyo ngati Africa tikukhalirana pasi ndi makambirana ndi nduna ya ku Ghana, tikhale ndithu ndi mwambo wina wake, tikhale ndi msonkhano mwezi ukubwera Oktoba imene tifuna tipange unena kuti tiunikire bwinobwino kuti chifukwa chani ifeyo tikulephera kuti tizikabweretsa ma medals pamene anzathu akutenga ma medals. Ndi zina mwa zimenezo ndi zimenezi. Ndiye tikungoyenera kukonzekera ngati tifuna tikolole pakuyenera kuti tipange investment. Chabwino nthawi yathu ndi kuchita ntchito koma pali nkhani zingapo mukuti sitingachoke pano tisanakambe ndi a Jeffrey. A Grazeda Jeffrey ndinu khangati munakokera ku court. Chigamulo chinapezeka kuti a Jeffrey alakwisa, a Jeffrey adalira kugwira mwendo wanu. Ndikhululukireni sindimadziwa chimene chimachitika. Inu mukuti ayi ndili munthu opemphera ndakukhululukirani mayi. Kodi chidachitika makamaka njani ndi a Jeffrey? I think tikabwera kumbuyo program tikanga topita kwa kumapeto koma mudziwa kampeni anthu akamachita amatukwana kwambiri kunyoza ena amakhulupirira kuti akafike pampando amunyoze munthu uja amupangire bodza zinthu zoti sizoona. Ine ngati olemekezeka Jeffrey ndinacheza nawo kwapempha kuti izizi muzisiye koma samamva, ndipo nawo zoti mukapitiriza ndizapita ku court ndipo amachita ngati akuchallenge. Kenako zikupitirira ifa amangamba zinthu zazikulu zoopsa kwambiri. Msunga managwirira msoweni wake zinthu zosatheka kulibeko. Ndiye zinthu ngazimezi zinatipanga affect ngati family komanso ngakhale constituency kwanga anthu ena amadabota akudadagwirirani kuti zidakhala bwanji. Ndiye pota amati milandu ili ku court nanga milandu tikakhala ku court makhala manambala. Ndiye titakafufuza peza kuti court kulebe mlandu. Kungodula nkhani yonseyi ndimene munamvera muja kuti olemekezeka a Grazeda Jeffrey kupepesa kulira ndithu kusonyeza kuti kusweka mtima kuti munthu ndinalakwa ndipo adapepesa kwambiri akulira. Ena amandifunsa ifo chani wakhululuka chani ndimafana ndene pano kuti mukamandiona ine ngatule musungama I'm born again and I'm a product of forgiveness. Ndili panopa ifo kuti Kristu anandikhululukira. Ndiye ineyo ndine ndani kuti ndimangebe mkwiyo nganga usankhulukira munthu. Ndifake ndapanga chisankho chonena kuti ayi poti mwalira mwapepesa mwina mukhoza kupepesa sokundu ndo amalayo chifukwa khanga anthu amene akudandaulani ndochuluka kwambiri. Koma kwa ine ndakhululuka. Anapoti andipatse zindrama zochuluka kwambiri koma ineyo nanena kuti ayi ngati angathe kupanga zinazo zimene ma court charges yo atakupanga zimenezo. Chabwino ndithu. Now ku constituency uko Lilongwe City Southeast area 23 Nsewu anthu takuti munangona anthu Nsewu ndikonza ona kumajo anthu andale una munthu wabwino bwino ino tinakuziwani angojoina ndale adaku 23 tu akufuna atakugendani takudukwanani. What is Nsewu 23 ukuvuta pati wanda ndinene chocho mwachidule Nsewu wa 23 ineneyo ndapita ku parliament chimene nanena ndionena kuti Nsewu 23 uwerera kuti tiumangeso khale wanyuwani. Nduna ya zomangamanga taimeneyo ananena kuti iyayi Nsewu umene uja tikufunira kuti timate zigamba. Nanena kuti iyayi Nsewu 23 somata zigamba. Nsewu 23 uyenera kumanga wanyuwani. Panali kutsutsana ndithu mkusintha kwa boma abwera tonse akhala nthawi bwanji panopa ndichaka iti project kuti iyambe ifike poti yafika kuti yatheka. Bwana muli apa si nkhani ya tsiku limodzi kapena masiku awiri. Ineneyo ndinathamanga chifukwa yoti ndimadziwa kuti ndalama anotsopano mu budget zilimo zoti Msewu umene upindule nawo kuthamangitsa kuti tayambani poni process imene ichitike Msewu umene uchitike. Munena ka Roads Authority ndinakafikako ineneyo CEO wa Roads Authority, CEO wa Road Fund Administration, CEO wa Lilongwe City Council natengapo kuti milandu ya pamunda timakambira pamunda tiyeni mukaone Nsewu 23 mmene ukonekera tikamane kuti zazigamba Nsewu nkumata zigamba mongodula nkhani iyo titagwirizana ananena kuti yayi Msewu uja tuyambapo pofika ndithu kutha kwa mvula ikamafika May June itafika May ja ine nawo zaso anthu ndo amalawi anthu 23 nalemba ngake pa Facebook panga kuti kamafika May June Nsewu umene utikata yamba koma mene mafika nthawi imene jayo Nsewu uja sizinatheke pama process ena anayakutalikabe ngati PPDA asanamalize zawo pano padonena pano awanda ndikutsimikizireni komanso mtundu wa amalawi wonse
kunena kuti msewu wa 23 mawa tukamsiya contractor pa background ndoni kamati wiki mawa msewu wa 23 palikalikiliki kupanga sewu wanyuwani ndipo anthu 23 aona sewu olimba kwambiri wangalande zake zabwino mukudziwa kuti boma limene sili kuphwekesa ndipo tipanga zimenezo akutiuza Sungama tonse tikumva akuti mawa akukayika contractor msewu wa 23 tiona zima tractor zima grader ndomanena mubwereza kuti bwana kanthawi nkanyamata so inu ndine tizabweraso pano uzaonekeraso pamaso pa Malawi kuti sewu wachitika onabo nthawi yatithera mawu anakukhosa amene munasungira Malawi makamaka achinyamata komanso amene amakonda za masewero ndotani pamene tufika kumalechereche cha program yake. Ine ndapempha achinyamata kunena kuti chonde musataye chikhulupiriro chanu pa ife boma limene lidabwera kuti likuthandizeni ndipo tichita china chilichonse chothekera kuti zinthu zitheke ndipo zinthuzo zikutheka. Achinyamata amene akudandaula mabizinesi awo ngati za ngongole za NIF mavuto amene mukumana nawo tibweretsereni tiuzenibe chifukwa mavuto amene mumatibweretsera timapititsanso ku NIF kuja kwa uzoti anyamata akulira umu ndi umu mujananena kale napitako kale ndiye ife cholinga chathu nchionetsetsa kunena kuti nkhani ya anthu amene sakugwira ntchito amene akungokhala nambala imene itithane nayo tipeze anyamata ambiri amene akhale ndi zochita chifukwa akapeza zochita anyamatachi dziko ndiyo tilupita patsogolo ndiye kuti ngakhale ikonomi yathu ikhoza kusintha isintha ndithu ndiye mutsimikizike kunena kuti monga president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera amakhala kunena ndithu mobwereza inenso ndikunena choncho kunena kuti ife anyamata sitikusiyana ifati kudziwa kuti inu yende tsogolo khala limene tili nalo mdziko lino la Malawi tikamakamba za Malawi 2063 sitingakamba za Malawi 2063 osantchula nyamata ndoti aini yake opindula kwambiri ndino anyamata faika paichi ife ngati nduna tiyesetsa nkhani za masewero monga mwamvera kale ndi zambiri zimene tikuchita malo manga maground zosiyana sitingakambe zonena kuti masewero apite patsogolo pamene mwina kosera masewero kulibe tikuonetsetsa kuti dziko lonse la Malawi tikhudzepo tikuthandiza naso ndi unduna uja wa local government umene umang'anira masewero onse ama district ifeyo tikuthandizani munjira iliyonse komanso ngati mwakumana ndi china chilichonse chovuta tifikireni ife ndofikirika tikuthandizani motero pempho langa lomaliza ndilonena kuti ichi chinachiona chifukwa nditapita lokunja kuja ndinakamva anzathu azungu akudandaula kuti kodi zimakhala bwanji anthu ambiri zimene timalemba pa Facebook zimene timalemba ma WhatsApp zimene zikazi ndikuthekera kukoza dziko kapena kuononga dziko so munthu ngati ukunyoza dziko lako mwina information yokwanira ulibe ndikukhala patsogolo kunyoza momwe tifufuze zimene zija zimatika pa chiopsezo komanso zimatipatsa vuto kwambiri ngati dziko ndipemphe kunena kuti chonde Malawi amene kuti timange pasokera ino ndi ine timvane tigwizane chimodzi ngati palakwika tiye ndipeze njira zoti tikhoze kuyankhulana kuti tipite kutsogolo Malawi timange ndithu zomwe kwambiri. Honorable Ulemu Msungama nduna yoona za chinyamata ndi masewero komanso phungu wa nyumba ya malamulo Lilongwe City South East kutifikisa kumtsiriziro kwa programu yathu ya lero ya Times Exclusive. Honorable ndathokoza swanda zomwe kwambiri. Thank you. Malo mwa masponsors athu Rainbow Paints komanso amene amajambula ndi kuongolera zonse kuti zioneke komanso kumveka amene zikumvekera pamene pa David Maseya dzina langa ndine Wonder Msisia ndikuti mwakoma nonse pitirani kuonera ma program otsatira. Goodbye. Ready, set,